Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Salama' sitammu lan te malambi' totemo ullendui Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 6 bulan 7, taun 2026. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Sipatu sielle'kan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'Mi, belanna sundun sia tontong mempayan tu mamaseMi sia pa'kaboro'Mi lako kaleki. Mangkakan Misisolan sia Mikampai lan sangbongi lendu'na, kinai umpelayuanni tu jona batang kaleki. Urunganni lan te malambi' totemo, umpamillik melokan sisola kale manaman, sia katuoan ba'ru untammui tu jona allo ba'ru lan attu totemo. La kibasa sia la kirangi sia la kinannung tu jona kadamMi. Marannukan mati' kaleMi, o Puang Penaa Masallo', Kamu la umbungka'i tu jona tangnga'ki, denna siupa'ni te kadamMi la kibasa sia la kinannung, ma'din la nala inan melo lan mata penaangki, angki tontong umpakei mendadi parandanganna katuoangki. Mipagarri' sala budangki, o Puang, mitarimai te passambayangki, tu kibaa mati' kaleMi umpotete sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua la tabasa sia tarangi, mangka diala lan mai Ma'penduanna sura' diona mintu' datu, pasala' 5 angka 15 sae lako 19a, atau 2 Raja-raja pasal 5 ayat 15 sampai 19a. KadanNa Puang Matua, mangkato sulemi lako taunNa Puang Matua, la ia la mintu' to unturu'i. Iatonna rampomo, bendanmi dio tingayona sia ma'kada nakua, Tonganna totemo kutandaimo, kumua lan mintu' lino tae' Puang Matua sangadinna dio manna lu bangsa Israel. Tarimami te pa'kamasean dio mai taummi. Apa nakua Elisa, La lelukraka tuona Puang, tu kupengkaolai inang tae' kula unnalai. Moi nanaran-naran kumua anna alai, apa inang natampun. Nakuami Naaman, Ianna tae' mitarimai te, kupalaku mibenni taummi tu litak silasanna nabaa sangayoka bagala', belanna iatu taummi tae'mo nala umpemalaran pemala' ditunu pu'pu' ba'tu pemala' pangrere' lako kapenomban senga', sangadinna lako mannamo Puang. Apa ke ma'dinni tu diona apa iate napagarri'i Puang tu taummi, to ke tamai inan pemalaran Rimon tu puangku la menomba, ke sissarei dio takia'ku, kuurunganni umpaolai tukku menomba lan inan pemalaran Rimon, iangku tukku menomba lan inan pemalaran Rimon, ke ma'dinni napagarri'i Puang tu taummi tu diona apa iate. Nakuami tu Elisa lako, Male marampa'mokomi. Amin, kadanNa Puang Matua. Iatu pa'basanta la tanannung mangka dipakondi' lan misa' kada tu nakua, Sipatuki' ma'kurre sumanga' lako Puang. Bersyukurlah hanya kepada Tuhan. Siulu' tu dipakaboro' lan sanganNa Puang Yesu, iatu pa'kamayan tongan, iamotu pa'kamayan diangkaran situang penaa lantuk, tu tang la naturu' ma'nuku-nuku, sia tang la untayan poleanna dio mai to dikamayai. Susimo napamanassa Elisa tonna mangka umpamaleke Naaman. Iake tangnga' tolinota, Tae'ra salana ke natarimai Elisa tu pamenganna Naaman. Belanna tangiara Elisa palakui, sia tae' dukara nadireken nasaroi Naaman. Sangadinna tanda kurre sumanga'nari diona kamalakean dio mai sakinna. Manoka tu Elisa untarimai tu apa la nabenni Naaman. Belanna nakanappa'i kumua, iatu kamalakeanna Naaman lu dio mai Puang Matua. Iamoto anna iatu sipatunna la nanai Naaman ma'kurre sumanga' iamotu lako Puang Matua. Iatu Naaman kamandang lompona Datu Aram, iamo misa' to napakala'bi' tongan puangna, sia mandu dipakaraya belanna tete dio kalena, anna pa'kamaseanni Puang tu kapataloan lako to Aram. Iatu tau iate iamo misa' to lalong, apa golenan. Butung den mala'bana penaanna Naaman, belanna nasuka' pangka' dio kalena sia kao'koran sae lako iatonna rampo lako Elisa, den magasanna penaanna unturu'i tu pesuanna Elisa, ussuai male mendio' pempitu diong Salu Yordan. Lan tangnga'na Naaman kumua, la napessittammuiri Elisa anna remme'i tu sakinna. Tonna mondomo tu sakinna Naaman, sulemi mengkilala sia nasanda tonganni kumua, manassa iatu umpamondo sakinna iamotu Puang Matua, ullendui Nabi Elisa. Ma'kurre sumanga'mi tu Naaman situang mangaku kumua, iatu taummi tae'mo nala umpemalaran pemala' ditunu pu'pu' ba'tu pemala' pangrere' lako kapenomban senga', sangadinna lako manna Puang. Iamoto siulu' sola nasang tu pada-pada dikamasei lan Puang Yesu, sipatu dikanassai kumua, iate mai katilendokan lako kaleta inang lu dio mai Puang Matua. Iamoto anna sipatu lu lako manna kalena, la dinai marannuanan sia ma'kurre sumanga'. Amin. Maikomi ta tole umpalaku pa'tunduan, ta massambayang. Kitole tukku dio olo mala'bi'mi, o Ambe' mamase lan suruga, ungkurre sumanga'i tu attu sangattu masainna mibengkanni, kinai umbasa, urrangi sia unnannungi tu kada maseromi. Dennopa na iate kadammi, o Puang, ma'din la unnala inan lan mata penaangki, la umpamatoto' kapatonganangki tontong mengkaola, sia la kinai ussanda tonganni, sia la ussedanni rannungki. Iamotu, o Puang, ada'imokan tontong ungkanassai kumua, Puang manna tu umbengkan katilendokan dio mai ma'rupa-rupa a'gan tu sisonda situka' marampoi lan te katuoan. Iamoto anna sipatu lu lako manna kalemi tu la kinai ma'rannuanan sia ma'kurre sumanga'. O Puang Ambe' mamase lan suruga, lan attu totemo pantan la kiangkaran tu mintu' pengkarangan mangka mipapassanangkan. Bengkan kamatotoran sia rondongkan. Dennopa na iatu mintu' pengkarangan la kikarang, tu misorong lako kaleki, ma'din la kikarang melo anna ma'din umpabu'tu pa'passakke lan katuoangki, sia la napomala'bi' sangammi. Ambe' mamase lan suruga, massambayangkan mati' kalemi umpassambayanganni tu diona taummi, lan kombonganmi, tu lan kamalamman batang kale benni kamalekean, na iatu lan kamasussan kamu la umpakatanai, o Puang. Mitontong sisolanni tu diona keluargaki, anak-anakki, tu lan kaloboran, passakke, o Puang. Na iatu lan kapassikolan benni kamanarangan, Na iatu taummi tu sementara undaka' tu diona pengkarangan, dulluananni lalan, mibungkaranni lalan, dennopa anna apa tu nangnga' lan katuoanna, ma'din la nampa', anna tontong ungkanassaikomo mintu'na te lu dio mandapo' kalemi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, iatu lan kaparannuan, belanna untammui tu ma'rupa-rupa apa na angnga' katuoanna, la iatu sitammunna allo kadadianna, kamu la tontong passakkei, denna siupa' natontong ungkanassaikomo mintu'na tu lu dio nasang mai kalemi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, tontong kipassambayangan tu diona tu matuangki tu lan kamatuan, kamu la ussisolanni, sia la umpamatoto' kapatongananna, anna tontong ma'rannuanan mati' kalemi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, tontong kisorong tu diona katuoangki, pengkarangangki, na kamu la umpoissanni sia la umpasitoyangkan tu ma'rupa-rupa bala' kasanggangan. Ambe'ki lan suruga, iamote tu diona palakungki, o Puang, mipagarri'i pa'dei tu sala budangki, tu tontong kipogau' umbali-bali parentami. Mitarimakan te massambayang, tangia pa'poraiangki tu la dadi, sangadinna pa'poraiammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang mati' kalemi. Amin. Rampo indemoto tu kapenombanta lan melambi' totemo. Salama' melambi', na Puang mora tontong urrondong sia umpassakkeki' sola nasang. Syalom.